Yo no quiero dar pistas, pero está clara la pregunta, ¿no? Está clara. Tú tienes una nevera que tienes que dejar enchufada, porque no la puedes desenchufar. ¿Y cómo vas a ahorrar energía? ¿Llenándola de cervezas? Todo hasta arriba, todo lleno de cervezas, de arriba abajo, o dejándola vacía. Esa es la pregunta. Ojo, atención, atención. Norter dice que vacío. No le apetece llenarla de cervezas. Es tentador llenarlo de cervezas, pero él quiere ahorrar y piensa que ahorraría teniéndola vacía. Pues bueno, pues la respuesta la voy a poner ahora mismo. La respuesta correcta es: la nevera gasta menos electricidad cuando se encuentra llena de alimentos. Llena. O sea que vamos a poner aquí. Ahora os explico por qué. Si consigo poner esto de alguna manera. Bueno, os lo explico. Tú cuando tienes la nevera gasta electricidad bajando la temperatura de lo que hay dentro. Lo que hay dentro puede ser o bien aire o bien algún alimento, líquido o sólido, da igual. Terminar. Y aparte de que una nevera, tú cuando la abres, el aire como gas se escapa y se intercambia con otro aire y vuelve a entrar, y ese aire nuevo, caliente, lo tienes que enfriar, pero supongamos el caso más extremo, que es que tú no abres la nevera, ¿vale? Buenos días, Francho. Si tú no abres la nevera, pues dependerá inicialmente el aire o los alimentos se encuentran a una temperatura estándar de 25 grados, por ejemplo, y tienes que bajarlo a 5. Dependerá de lo que le cueste más enfriarse, o sea, del coeficiente de conductividad térmica. Importantísimo, importantísimo. Y que sepáis que el coeficiente de conductividad térmica del aire es mucho más bajo, quiere decir que, de los alimentos es mucho más bajo, quiere decir que se enfrían más lentamente, pero también se calientan más lentamente. Y eso lo podéis ver, olvidaos del coeficiente de conductividad térmica y todas estas mandangas y de conceptos. En una piscina lo veis igual. En una piscina, cuando tú, digamos que sale el sol por la mañana, se calienta primero lo que es el aire, la atmósfera, y el agua todavía está fría. Por las mañanas el agua está fría. Sin embargo, por la tarde es al revés. El sol baja y empieza a enfriar todo, el agua y el aire. El agua se mantiene caliente más tiempo. El aire se enfría antes. Entonces, por las tardes es cuando mejor está el agua de la piscina, porque se mantiene un poquito más calentita. Eso quiere decir que los alimentos, los sólidos y los líquidos les cuesta mucho más bajar temperatura y les cuesta mucho más subir temperatura. Entonces, tú en una nevera llena de cervezas, que es lo ideal, bajo todo punto de vista, no solamente bajo este, bajo todo punto de vista, una nevera llena de cervezas es lo ideal. Porque en cuanto tú has enfriado todas esas cervezas a una temperatura, ya esas cervezas no tienden a calentarse más, les cuesta más calentarse que cuando tienes aire, ¿vale? Esa es la explicación por la cual la nevera llena de alimentos ahorra electricidad.